Быйыга кэлиэм иннинэ аҕыйах хонуктааҕыта 90 хонугар аҕыйах буолан түмсэммит, чугас табаарыстарым түмсэммит биһиги атаардыбыт, мин төрөөбүт күммүт. Ол киһи суруйбут хоһооммун кимиэхэ да ааҕа иликпин. Ону эһиэхэ ааманна ааҕарбын көмө. Бу хоһооммун хаһан даҕаны бу кумаахыламмат идэлээхпин. Өйбүттэн ааҕааччы. Ол гынан баҕар бу дьэ саас баран иһэр баҕар биир эмэ тылы көтүтэҕэ биһиэм диэммин дьэ баһаалыста ачыкылаах тураммын хороҕор көрө-көрө Хоһоону аата Айыы дьоннорун кытта бииргэбин диэн. Бүгүн эмиэ төрөөбүт күнүм. Бүгүн эмиэ бэйэм сүрэхпин, бэйэм сэмээр өҥүнэн көрүннүм, билиэхпин баҕардым бэйэм киммин. Сибэтиэй буолбатах да буолларбын, син киһи курдук киһи эбиппин. Кими да атыылаабыт аньыын суох айаһын, ким да иннигэр эккэлии иликпин. Үйэ аҥарын аллараа өттүнэ үрдүк аньыы ыйыытынан быһыылаах ахсым уолан айар үлэ аартыгын арыйбытын эргэ ыстаннаах Төрөөбүт норуотум түҥнэстибэт, төлкөтүн түстэһэн, түөрэх быраҕар соргулаах санаа суолдьуттаан иннибэр алгыстаах санаа аргыстаан аттыбар. Оонньор буолан истэм аайытын, ол санаам ордук үрдүүр, барҕарар, үөгүүнү, сириини уйуом барытын үтүө дьон алгыстара тирэҕим буолар. Аалыстан адаардаах айанныыр аартыгым, арыт мунаарабын, сүөм түһэбин, үҥкүт үрдүк таҥараларым үгэстэрин сирэйдэрэ солотуулаах эбит. Курутуйа көрөбүн араас кумулҕаты, кураанах буолуу дойҕох салгытта, үс кутум үөрүүтүн, хомолтотун, абаккатын үллэстэһийиэм бар дьоммун кытта. Кус сүрэх буолбатах, мин уйанырыам, куттаабаттар миигин хоп-сип өһүөн, кырдьыгы кытта кыттыһа кырдьыам, үтүөҕэ эрэ үҥпүтүнэн өлүөм. Тахсар күн бүгүн төрөөбүт күнүм, таҥхалыы барбаппын өйүүҥҥүнү, арай биири бигэтик билэбин, айыым дьоннорун кытта бииргэбин.